ba? Merpugi na ako no. Ay, dia biar merpungu besok bolu baik terminal na. Bisa mo ba ako terminal na may na? Ay, oh iyo. Terminal ka pula uga. Jadi masuk rencana maro. Masuk sila mesti na ngomong. Aha, siya si ngomong mo ba? Ngomong dia bro. Ay, say! Si to kan lo si transaksi. Uy, no? Ba? Ano baru dia bu. Mas, mambo? Eh? Bagus bah. Orang ba? Tuhan ba? Atu ani maro ko bangaluan lupa. Aku terus terang ba, nang mamubal nasib jo ba. Suko? Ulu, aku nak serius jo. Bongin jo martangyang. Ayo ba? Berkomentang gue Ilo ba? Ulu, marede. Oh, ilo to. Marede. Ale, aku bukul de. Buat ba? Ya, ubi dah. Ulu ba? Ang giat mo ba nasi pohon? Ulu ba? Apa lilik kupuang ditimpa penderitaan. Ulu beli itu tahu mau umur faktor bulu itu tahu sengsara. Kamu nih bukan de. Kung ba bersahabat? So, bereng mo dimasukin. Sebetulnya aku bedong aku na lagi perdalan ada bedong aku. Uy, no? Apa puli mai? Doon nga mo sa perjuangan. Oh, lo. Kaya ako pejuang. Alay ngay dalan mo ay. Ba? Wala. Bama. Ngapa stick kene sama Randy tak? Ngabe? Oh, lolo. Ang grabe. Ah, Nama kuning nih. apa kuning? Ya iba teh. Gak bisa tua. Bah. Aba lapor nginoni ko pa situ ako may iba. Nang moro mo sa taon, huhuklam sudah bolali. Nang morudamu sisatan hulam sudah bolali. Behano au nasay laon, tureno pangalauki. Behado ang nasay laon, tureno pangalauki. Lam ganda porsyoku, nang olong ni roh aku pe, di Jesus dohot. Lam ganda hapor seaoku nang olong ni roh aku pe. Au alusaku di mataku, ratung maila audisi. Rau alusatku Ratu Mai Labrisi. Anong tuk. Ay, nung miro raya. Togar! Ih, Togar! ih. Tu dia mo ho. Masuk mo ba say pura tugel. Bang, bang, dito rin mo. Bah, nang maracara dong kamu. Mo tetangga ba nom. Isi on tugil. Dong aku penyanyi dangduti. Oh, itu nak. Oh, lo, lu nggak ano bisa mo? terganggu. Kayak buta. Ang bolong-bolong mo Ada dia. sampai- Ay, Eh, kodon. Juan, yes Nurham lau melewati Tobaron. Yes, bro aku. Boleh baik, kondo artinya Iya. merayahon dengan setulus hati. Iya. Toy, Bisa Mak. berubah nasib. Ay, matutup memang nang rotuson yang bergabung go. Bido? Hidup setulus hati. Mari ni mahita. Mari mak. Ano ba? Noksal putaon na buruki, homa hupuji itu haki. Noksal putaon na Puji tu haki. Nang salpu tahun. Puji tu haki. Eh, lu nah apa to? ulakon ay samulana. Noksal putaon na buruki, homa hupuji itu haki. Nang salpu tahun na buruk. Ay sojo, ay aro aliran Oh, kepercayaan. iya, itu. Ay diramo. Timot kan lebih ko. Enak alirah ro. Ay, bidang duto Ay ko. sumo di na masayami. Ay, ay, semua. Mau lihat huria elim. Ilim, ay, ay, mo. Ay limon na singkat do. Ano? ELIM. Eh. Oma singkatan dari ekonomi lemah, iman merosot. Merosa sulit ko. Gabi meroso. Eh,
yang mengubah nasib dong di Iya. ujung tahun. O dire unang alalemah ekonomita doho imata merosot na Iya. bola. Kaya lani man menaroso bergabung. Lu kan beda bentuk kok. Lu mau apa deh? Di mana? Dah sama cara Tayo di umma sa cara dengan Iya. asa tayo tutup do tanang Tapi na. yang harga bisa ke saya ragu. Oh, kamu sama nih. Iri tutu. Mama. Pati masalah masalah limuna. Dolo. Naksalpu taon na buruki, humahupuji tu haki. Naksalpu taon na buruki, humahupuji tu haki. Ay di ramoti otok tom, tondik kudot gagiko. Ay diramoti hototo, toniku dohot dagiko. Sa halinay, Ay diramoti hototo, toniku dohot dagiko. sonari, apala horo parpuri ro, ikon horo mabetang yang Gitu. do sumarohat. Manutup. Tingkabain. Gitu ba? Oh, matanya may tak. Ama. Martami yang mahita. Bro. Matanya. Oh iya. Tinggal benda itu. Wah, Makanya ini kita- ubah nah. Puji-pujian doa sangapun pasak rohanami tuh oleh Tuhan. Apalah di Tupak kami akan namardongan si transaksi gomong do si togel namar ningo do hami ahami akan namar ale-ale dia akan susah. Tungu hami le Tuhan di tahun na beruan. Dia kadu sename le Tuhan sarpu male Tuhan songo parsal pun di tahun na beruki tu tahun na beruan. Pos dorohan hami le Tuhan disudia kolon nami pasakoton nami le Tuhan le Tuhan ramoti mahami le Tuhan disudi akapar dalam ni gunung nami. Jumulo sesa dosa nami le Tuhan asa unang alani le Tuhan tarabat pasu-pasu na nasi pasaw Tuhan. So ni pele Tuhan di hami di sana malapit tangan di jero ni mejong. Saya tok tong jalan mati ang ngami holan mga sahon gore na Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Selamat tahun baru. Amin. Baru. Baru. Ada. Jaya.